mo tún ti dé bí mo ṣe ń dé. Èmi ọmọ yín náà ni Yétúndé Olúwàbùnmi Kẹ́hìndé Àìná, sórí ètò wa, ètò yín Àtúnṣe Yorùbá. Kí ni mo mú wá fún wa lénìí? Ohun tí mo mú wá fún wa ni àmọ̀ràn. Mò ń padà bọ̀. Àmọ̀ràn ṣòro gbà lọ́wọ́ ènìyàn. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àmọ̀ràn tá à ń gbà ni kì í ṣe àmọ̀ràn gidi. Kí o tó gbàmọ̀ràn lọ́wọ́ ẹnikẹ́ni, kò bá dáa kó o ronú sí i dáadáa. Dà bí mo ṣe dà ló pọ̀ nínú ọ̀pọ̀lọpọ̀ ènìyàn lóde òní. Oníyàwó kan tó fẹ́ fún níyàwó méjì lámọ̀ràn bí ó ṣe máa tolé ẹ̀. Ẹ rí i pé ó dáa kó ronú sí i dáadáa. Irú àmọ̀ràn wo ni wọ́n ń gbà? Kò bá dáa kó o ronú dáadáa kó o tó gbàmọ̀ràn lọ́wọ́ ọ̀rẹ́. Mi ò ní kí o má gbàmọ̀ràn o. Àgbàjọ àmọ̀ràn ni kò dáa o. Lórí ètò wa náà ni Àtúnṣe Yorùbá. À ń lọ ná, a tún padà wá lórí ètò tó ń bọ̀. Èmi ọmọ yín náà ni, èmi Yétúndé Olúwàbùnmi Kẹ́hìndé Àìná, ọmọ Ọ̀pẹ́rù Àkẹ̀sán baálẹ̀ ọjà, ọmọ òdì láfọ̀ṣẹ, ọ̀kan bá bí èjì ló wọlé tọ̀ mí. Òbẹ́kìṣìbẹ́kẹ́ṣẹ́ ó fẹsẹ̀ méjèèjì bẹ́ sílé alákìísà, ó sa alákìísà dónígbà aṣọ. Wíníwíní lójú orogún, èjì wọ̀rọ̀ lójú ìyá ẹ̀. Wọ́n ní kó má jà, ó ń bẹ́wù. Wọ́n ní kó má jà, ó ń yọwọ́. Ó dàbọ̀.